Dam maw, tuni November kha 25 ni, kum 2014 kum, US gam Tulsa khuapi panin ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna min tawh hong hopih ing. Hih video pen leitung bup Zomi Innkuan kipawlna tawh kisai thu le late, tu laitaka dinmun le mailam kalsuan zia ding tawh kisai thute hong kuppih nuam, ahih kei leh thu hong ko nuam a video zaih a a hong hawmkhia hi ung. TV bang danin ah tangkona le thupulakna cih bang hi loin, thu kikupna sunga thu i kikup theih nadinga hilhcianna bang danin ah a hong bawl a hong hawmkhia hi ung cih a masa in hong theisak masa nuam ing. Panpah samsam hi leng, tunung diakin ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna Executive Council in meeting khat ka na nei zo uh a, tua thu zong a munmun a om, leitung kiu li a om tuipi galkai Zomite i khua le tui kipawlnate ahi, Zomi Innkuan kipawlnate ahi taleh Zomi kipawlnate tungah, makaite tungah theih dingin ah hong pulak khin hi ung. Tua sunga ka thukhensatna thu khat uh in ah, a sawt loin ahi zawh a leh tukum beima peuhmah in ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna i Zomi Innpi kici General Assembly thu kikupna bawl ding ci hi. Tua pen kum sima i neih ding hi a, tukum kum beima in nei zo leng lunggulhna kinei hi. Tua thu kikupna i neih zawh a leh tua thu kikupna sungah a sawt loin hih leitung bup Zomi Innkuan kipawlna, LZI kipawlna i Executive Council panmun a thak kiteel kul ding ahih manin tua thu mahmah zong kikum leng cih lunggulhna hi. Nihna ah, tu lian laitaka LZI kipawlna i dinmun mahmah zong hih lamte pau le review en kikin ah sittel in mailamah kikoici lam ding, kikoici makaih ding cih mahmah tua thu kikupna sungah hoihtakin kikumin a kisam bangin ah puahpha in, a kisam bangin lampha leng cih tua lunggulhna kinei hi. Tua dingin hih thu kikupna i hih theih nadingin a LZI kipawlna dinmun mahmah zong tua nia thu kikupna i neih theih nadinga, ahih kei leh tua thu kikupna hong kahte in ah i tel kik san ding, khatvei i phawk kik ding kisam ahih manin tua hilhcian nadingin ah hih video a hong bawl hi ung. Gen kik ning, tuni-in ah hih video ka bawl laitak un kei Khup Go Sawm Khup hi ing in ah, President panmun ka let laitak hi ing ah, ka seppih General Secretary panmun len Pa Gregory Kap Suan Lian tawh hi ung. Aman video hong zaih ahih manin ah ama mel hong suak lo hi. In dena ka gen LZI thu mahmah zong khatvei makai teng mah in i theih ding kisam ahih ciang tua hilhcianna khat ahih kei leh a tomkim ciangin hong gen kik nuam ing. A masa in ah, tuipi galkai Zomite in i gam le minam i itna, i khua le tui i itna, i mipih sapihte i khualna tawh i tuntunna ah khua le tui kipawlna kiphut ciatin mun khempeuh ah a tamzaw ah 90, 95% in Zomi Innkuan kipawlna kiphut a, mun khat mun nih ah Zomi Innkuan kipawlna min sangin kipawlna khat le nih a na teel zaw zong na om hi. Tua tuipi galkai Zomite bangbang ahi zongin mundang gamdang i tun hang minam mangthang suak nuam lo ahih ciangin ah kipawlkhopna, kithuzakna khat nei thei leng, nei thei leng cih lunggulhna kinei ciat ahih manin ah kum 2009 kum March kha, February kha in ah a masa pen mun tuam gam tuam a om Zomite khua le tui kipawlnate i holimna khat kinei a, teleconference tawh. Tua khit ciang tua holimna tungtawnin bangbang ahi zongin kipawlkhopna khat phut himhim ni cih kithukimna, kithuminna kinei ahih manin ah kum 2009 kum March kha 28 ni-in ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna ci-in tuipi galkai Zomite i khua le tui kipawlna khempeuh kigawmkhop nadingin ah kipawlna kiphutkhia hi. Tua a kiphuh ni a kipanin ah bangbang ahi zongin i khua le tui, i minam i khualna, i minam itna lahna in ah thasanna in ci-in ah i gama khua le tui minam a dingah nasem lianpen khat ahi ZYA kipawlnate a ding mawtaw khat guan ding hi hang cih tua ngimna kinei-in fund ki-raise in ah ei thalawhsa, tuipi galkai Zomite ei thalawhsa sung panah i khenkhiat teng kaikhawmin i gam i khualna, i minam i khualna in, i gam i puahna in ah ZYA te mawtaw khat kileisak zo hi. Tua zawh a sawt lo in ah kum 2010 kum tak ciangin ah Tedim ah KHUP Centennial Jubilee tung ding ahih ciangin ci-in, tua KHUP Centennial Jubilee tungtangah leitung bup a om, tuipi galkai a om Zomite in ah bang thu sung ding hiam cih a kipan, hih bang hih ci banga kum 100 lom khawmpi khat kibawl ding buang, vai lianpi khat a kihawm zawh nadingin tuipi galkaite in ahi thei zahin panpih in thu le la tawh zong kihel ding hi hang cih lunggulhna nei-in thusunna zong kinei hi. Tua pen den ciangin hong gen kik ning. I minam kapsian dah ci ding hiam, tua sungin ah, tua khawmpi sungin ah Tonzang pana hong kuankhia mawtaw khat Zalui tungah hong kibung ahih manin ah i mipih sapih luang 20 val in hong sih vat, hong nusiat vat ciang, leitung bup Zomi Innkuan kipawlna min mah tawh hih pen i minam tuahsiatna ahih manin luangpha min ah i gal ding hi cih geelna kinei a, nasiatakin lungkimhuai takin ah sum le pai kikaikhawmin tuipi galkai Zomite in i khua i tui i etkikna in ah luangphamna sum le pai tampi kipuak zo hi. Tuna nai pen ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna i ngimna, tu laitakah i maban khat ahi FM radio, Zomi FM radio station khat Zogam ah i lamzawh nadingin tuipi galkai Zomite in hanciam dih ni ci-in, tua tu laitak i hanciam laitakin hih thu pen zandiak a video pana kong tangkona uh zong kicing khin ahih manin a tamin gen nawn kei ni. Tuni a ka gen nop in ah a sawt loin thu kikupna nei ding i hih manin tu lian laitaka LZI kipawlna i i dinmun i theihtheih nading cih teng tawh i nasepsa hong pulak hi ing a, ahi zongin a thubulpi taktak a kipatkhiat theihna ka gensa mah bangin ah tuipi galkai Zomite, a diakin tuipi galkai Zomite in i gam le minam i itna, i mipih sapihte i khualna, i khua i tui i puahnopna hangin kipawlna phut hi cih ngimna a om ahih mah bangin tua ngimna teng pen LZI kipawlna i thukhunpi sungah ngimna bulpi ci-in ah kiciantakin kigelhkhia hi. Tua pen a ning a tawng mah in ah vai khat peuh i hawm ciangin thu tawh kiphut masa, thu tawh kikalsuan in a kipat cialin thu om hi a cih mah bangin hih thute tunga kingah ahih manin tua teng zong khatvei hong hilhcian kik nuam ing. I ngimna bulpi taktak ahih leh li in kigual in ah, khatna ah Zogam nusia in mun tuam gam tuam ah a teng tuipi galkai Zomite in minam zia le tong, tuipi galkai Zomite in minam zia le tong le ngeina hoih khempeuh kemcingin leitung bei dongin minam kipkho khatin a din tawntung zawh nading cih ngimna tawh LZI kipawlna a kiphut hi ngiat hi. A nihna ah gam tuamtuam a om tuipi galkai Zomi tangpi tangta buppi tawh kisai, tuipi galkai Zomi tangpi tangta buppi tawh kisai thu le late kikum khawm a vaihawm khawm theih nading, tangpi tangta tawh kisai thute kikum khawm a vaihawm khawm theih nading ci. A thumna ah tua bek hi lo, Zogam le Zolei le Zomite nuntakzia a khantoh nading kikum khawmin pankhop theih nading hi ngiat hi. Zogam le Zolei bek hi lo, Zomite nuntakzia, i nisim nuntakzia mahmah, tuipi galkai bek hi lo, Zogam a om Zomi buppite i nuntakzia khantoh nading cih ngimna tawh LZI kipawlna kiphut hi. A lina ah Zomi minam buppi tawh kisai vaite, i minam buppi tawh kisai vaite mun tuamtuam a om Zomite tawh kikum khawmin vaihawm khop theih nading ci hi. I minam buppi tawh kisai vaite cih ciang i minam tawh kisai khempeuh a kihel hi pah in, tua vaite vaihawm khop theih nading El Shaddai kipawlna a kiphut hi. Hih ngimna bulpi teng a sang thei, hih ngimna a tangtun nadingin a pangkhawm nuam, hih ngimna a lawhcin nadingin a sem nuam, a bawl nuam, a pangkhawm nuam khempeuh kikaikhawmin a kiphut hi a, tua ngimna a thukim, a lungkim Zomi Innkuan kipawlna hitaleh Zomi kipawlna tampi tak, tuipi gal a om Zomi kipawlna 80% valin thukimin kipawlna na kiphut zo hi. Tua kipawlna i phut ciang kalsuan dan ding tawh kisai policy ci ding hi a, a tuamtuamte tuni takin ah a neng a tawngin hong gen nawn kei ning in. Ngimna bulpi tangtun theih nadingin vaihawmna ah Executive Council in hong makaih henla, ahi zongin hih pen mipi tangpi tangta kipawlna ahih manin a leitung bup Zomi Innkuan kipawlna bek hi lo, i maban tawh kisai thu le la khempeuh ah a thunei ding pen mipi mah hong suak ding ahih ciang, mipi thuneihna a kilangsak dingin tangmi kici, tangmite tawh a kilam Zomi innpi khat zong nei ding hi hang cih tua i thukhun sungah kigelh hi. Nasep ngimna tangtun nadingin kalsuanna, nasep silbawlna, makaihna ah Executive Council kici makaipite pawl in hong makaih ding ahi hang, thu le la khempeuh, maban khempeuh ah a thunei ding pen mipi tangpi ahih manin tangpite tanga thunei dingin tangmite tawh a kilam Zomi Innpi General Assembly kinei hi. Tua General Assembly in Executive Council tungah thu nei. Nasep silbawl ding pen Executive Council in vaihawm, gel, in ah vai lianpite hih General Assembly tungah thu sungin General Assembly Zomi Innpi i thukimpihna tawh kikalsuan hi. A beisa maban tampi tak i kalsuan sung panin a tamzaw ci mai ni, vai lianpite pen Zomi Innpi kikupna sungah direct in a kisun theih loh hangin thu kizakna email group tungtawnin ah kipulakin ngaihsutna kila-in Executive Council in kikhensatin kikalsuan hi. Lamkhat pan hih leitung bup Zomi Innkuan kipawlna pen kipawlna tuamtuamte in ah bang metna ngah ding cih sangin bang semkhawm thei ding ka hiam cih ngimna tawh a kiphut ahih manin ah Kawlte pau le pau in muh commitment i kihelna tungtawn bek a kikalsuan hong suak hi. Gentehna in ah ZYA a ding mawtaw i leisakna hi ta leh CCJ pawi sunga accident tungtangah i mipih sapihte luang i phamna hi ta leh tun FM radio station a dingah i pankhopnate ah a Zomi Innkuan kipawlna a kipan Zomite kipawlnate i panpihna pankhopna tungah kikalsuan zo bek hi. Ahi zongin kipawlna khat kiptakin a din nadingin ah ahih kei leh hih lamte pah administration pen limtakin a run theih nading a dingtang zawh nadingin fund, general fund a kipan zum khat a kalsuan nading pen leitung paizia mahmah zong sum le pai a kisam hi a. Tua ding pen tuni ciang dongin ah general fund ding kum sum cih bang dan, member dues cih bang i bylaw sungah tampitak kigelhte hang tuni ciang dong kidong nai lo hi. Project tuamtuam i neihnate ah i pankhop sam hangin hih kipawlna zum ci ding hi a, a kipawlna mahmah a run nading dingtang takin a kalsuan nadingin tua general fund ding pen kidong nai lo hi. Tunin hih bang thu teng ka sutkikna in mailam hunah El Shaddai kipawlna kiptakin dingin hih ngimnate mah ngimna nei lai ding hi hang, thukim lai hi hang. NGO lianpipite, UN lianpipite in ah thu a gen uh ciang, meeting a neih uh ciang, a masa a thusim a kikup masak uh ahih leh amau ngimnate, a planningte, a policyte reaffirm kipsak kik ahi hiam, ahih kei leh thaksuaksak, ahih kei leh maban zomsuak cih a kikup masak tangtang mah bangin El Shaddai i dinmun i kikup nop a leh hih ngimnate tung mah a thukim mah i hi hiam? Hih ngimnate ngimna in nei in tuate siksanin kalsuan khawm dingin ah kithutuak tak mah in ah a kipawl khawm i hiam cih pen limtakin kisittel a, kipawlna tuamtuamte mah in tua tungtawna commitment kihelna ahih kei leh kamciam zah donga, contract zah donga i neih kei leh kipawlna pen na kiptakin, nasiatakin ding zo lo ding hi cih tua khatvei hong hilh cian nuam ing. Tua khit ciang i kalsuan dan pen Executive Council in vai khempeuh hawmin makaih in ahi hang, Zomi Innpi in thu nei i cih hang, Zomi Innpi sungah tangmi tawh a kilam ka cih mah bangin, tua tangmi i cih pen a beisa hun in ah mun tuamtuam a om tuipi galkai Zomite kipawlna, Zomi Innkuan kipawlnate panin hong kipuak tangmite tawh a kilam ahih manin, maitang kimu in ahi zongin thu kikupna neih ding pen baih mahmah lo hi. Leitung kiu li ahih manin ah i hun zong kituak lo. Hun khat a meeting neih ding mahmah pen haksa mahmah ahih manin, kum khatin khatvei a kineih zawh leh a thupi mahmah hong suak ding hi. Tua ahih manin tutungin zong bangbang hitaleh kum bei ma-in i nei zo tam cih lunggulhna kinei a, hih hilhcianna le thu a hong ko suak ing. Hih Zomi Innpi a kilamzia zong tawmkhat hong hilhcian kik nuam ing. I bylaw sung, i thukhenpi sung mahmah zong leitung bup Zomi Innkuan kipawlna, kipawlkhawm Zomite kipawlna khempeuh in thuneihna a neih ding thupi ahih manin ci-in, tua thuneihna pen amau i thuneihna, a local te thuneihna pen tangmite tungah kilang ding cih tawh hi in, ahi zongin gam tuamtuam, mun tuamtuam pana kipawlnate in a kikim thuneihna neih ding zong kilunggulh zel ahih manin, a tawm a tam tawh kisiksan loin, kipawlna khat in ah tangmi a tam pen nga, a tawm pen khat, LZI tawh hong kipawlkhawm kipawlna peuhmah in tangmi a tam pen nga, a tawm pen khat pel lo puak thei hi, puak ding hi cih tua thukhun nei hi hang. Tangmi nga puak thei ta ci-in ah, vote khiat ciangin ah vote nga ngah ding i ci-a i kihan bangci ding a, tua lamah i hanciam leh zong tangmi nga i puak zah khat mah in i tha zong a zah nga mah, tha nga mah a sem ding mah a kigingsa a tangmi kipuak hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua ahih manin pawlkhat in kipawlna a neu ci ding hiam, mimal a tawm zaw deuhte in ah tangmi khat ciang hong puak uh a, a tamte in nga ciang hong puak uh hi. A beisa kum 2009 kum hitaleh, kum 2012 kum hitaleh, kiteelna sung bangah kipawlna liante a tamzaw in tangmi nga ta hong puak uh a, Executive Council panmun len kiteelna bangah zong tua ngate mah in ah vote khat ta nei uh hi. Tua pen LZI kipawlna sunga kipawlna tuamtuamte in rights, thuneihna i neihna a kilatna hi. In ko thahat kei ung e, thakuan nading ahi zongin, pankhop nading a om ciangin zong ka tha uh pen tha nga hong sung zo lo ding ka hih manin ah, tha khat hong puak nung, tangtha bangin ah tangmi khat hong puak nung citen zong vote khat bek mah nei in ah, kiteelna hitaleh thukhensatna khat peuh ah me khat mah hong nei, vote khat mah hong nei pah uh hi. Tun tua pen tua thukhun mah kiptakah a len lai ahih manin ah, tutung thukhun, hih Zomi Innpi thukikupna ah hitaleh, mailamah kalsuan nadingte ah hih mah a kizang lai ding suak ahih manin, tununga Executive Council panmun, EC meeting nei ung ka cih mah bangah tua sungah ka kivaikhakna vuah i tangmi a kipuaksa min omte pen tampi tak kilaih khin. A munmun a om Zomi Innkuan kipawlnate, Zomi kipawlnate i makaite zong kum nih kum thum a, ahih kei leh kum sima kilaih zong om ahih manin ah, General Secretary le Secretary teng in Asia gam, Europe gam, America gam teng cih bangin khen in ah, tua i tangmite renewal mate, a thakin ah puahphat ding a kisap leh hong puahpha in ah, behlap ding ahi zongin, laih ding ahi zongin om leh hong laih nading uh cih tua kivaikhak in a sawt lo in ah hih video kong khahkhiat khit uh ciang Secretary panmun len tengin a bantakin hong dong ding uh hi. A beisa a om na tangmite uh, nga om le nga, li om le li, khat om le khat, tuate na mang lai ding uh hiam cih hong kidong ding hi. A thak nong puak ding hiam cih hong kidong ding hi. Tua ding pen tuni a video a hong na ngai kha, hong en in khat makaite in tu le tu mah in na na ngaihsutsak un la, no i makai meeting sungah manlang takin nong na kikup kholhsak ding uh. Tua lunggulhna tawh zong hih video hong bawl khol hi ung. En tangmi i puak tak ciangin ah, tangmi ka cih ciang kuzale, nainganzi politics pau le hang representative, ahih kei leh US lam dan hi leh congressman, ahih kei leh Kawlgam dan hi leh parliament MP. Tua ding ahih manin amau in note tanga thu a sung thei, thu a khung thei, thu a khen thei, vote a khai thei suak ahih manin Tua zong limtakin hong kikum un. Khat puak ni a cite in pawlkhat in president, ahih kei leh secretary hong puak thei uh hi. Tua na tang mite uh in no i deihna le no i ngimna a reflect, a kilangsak ahih ding tua thupi hi. Tua ahih manin Zomi Innpi a kici LZI, Leitung Bup Zomi Innkuan Kipawlna i a phualpi ci ding hi a, Zomi Innpi limtakin i run masak lo in ah LZI maban pen thu kikupna kinei thei lo ding hi. Tua tangmi teng limtakin i kaihkhop khit takteh video conference mah zangin, video conference tungtawnin ah hih EC in kong thusun sawm uh hi. Mai-a LZI kipawlna kalsuan dan ding, tuni-a i dinmun sittel ding, dena ka gen LZI kipawlna mahmah sittel kik ding, review kik ding. Hih ngimna teng mah tawh a kipawlkhawm mah i hiam? Commit kik ding ci ding ahi a, kamciam bawl pah ahi kei lo hangin ah, thuciamna zah ahi lian lo hangin ah, kikupkhopna le thukimna khat i lak kik ding tawh pen kilunggulh pen hi. Tua sungah a hih ngimna bel lian lua mahmah, ahih kei leh neu lua mahmah, ahih kei leh tangzai lua ahih manin ah, hih kipawl, hih ngimnate ciangciang pen LZI TV galkai Zomite i sai ding, ahih kei leh kituak kei, tuate tawh kilawm kei i cih leh zong, tua Zomi Innpi thu kikupna sungah limtakin khensatin a tamzaw thukimna tawh i kalsuan khop ding hi ding hi. A hoih lo lamin gen kik bilbel lehang, tua Zomi Innpi thu kikupna in LZI kipawlna mahmah zong kisam kei a i cih leh zong, kithutuak tak mah a kisam lo ahihna tawh limtaka mual i khup ding kisam ding hi. Ahi zongin tuni in ah kei bek hi lo, i kim i pamte khuadakin en lehang, kongzinga thu kigente en lehang, Kawlgam sung, Zogam sunga thu kigente en lehang, tuipi galkai Zomite in ah i gam le lei i puahna bek hi lo, a thu a la ah i mipihte i makaihna, i minam maban, gam le minam mabante ah i mipih sapihte i makaihziate pen i mittangah i muh theih bek tham loin, inn lamah i nusiat, i nu i pa, sanggam, khuapih tuipihte in zong tuipi galkai Zomite a mimal lianin a tamzaw i hih loh hang, a thu a la, sum le pai pan hong muan hong suan pen i hih laina pen lam khat panin gen kik bilbel a nungta Pasian thupha hong piak hi. I minam itna hi taleh, i minam ading nasep theihna meivak pen tuipi galkai Zomite khut sungah om lai hi. Tua ahih manin thu khat peuh kigen leh, kam khat peuh, vai lianpi khat peuh kigen leh, Zomite kipawlna lianpen ahi ZZA in bangci hiam, LZI in bangci hiam mah ci-in ah i min kilo a, ei tua a lawh hong kilo, leitung bup a om tuipi galkai Zomite kipawlnate tua hong kilawhna le tua dinmun ah i mipih sapihte hong koih pen kiptak mahin sangin ah kipumkhatna lakin kalsuan khop ding pen kisam lai veve hi. I gam le i minam in tuipi galkai Zomite hong lamen lai, hong ngak lai, hong muang lai, Kawlte pau le hong ngak uh lai veve hi cih tua khatvei hong hanthawn kik nuam ing. Tua hi in tuipi galkai Zomite khua le tui kipawlna, Zomi Innkuan kipawlna makaite tungah tuni keima mimal ahi zongin president panmun len khat ka hihna tawh kong ngetnop, kong cialnop, kong kupnop in, hih video na et khit uh ciangun no i makaihpih EC sungah ahi taleh, board sungah ahi taleh, limtakin thu hong kipulakin hong kikum unla, LZI kici leitung bup Zomi Innkuan kipawlna in a sawt loin thu kikupna lianpi khat neih kik sawm ahih manin, ei Zomi Innkuan kipawlna, ei kipawlna in bang ciangin kihel ding hiam cih a thakin ah nong kikupsak ding uh tua tunin a thakin khatvei hong gen kik nuam ing. Hih ci et pak lehang, America gam bangah Zomi Innkuan kipawlna, Zomite khua le tui kipawlna 42, 43 Canada tawh ki-om a, a bilbelin bel keima mimal mahmah in zong Zomi Innkuan US ah kihel ka hih manin ah, makai khatin kihel ka hih manin ah, US gam lamah Zomi Innkuan kipawlna, Zomite khua le tui kipawlna pen Zomite tangthu ah a lamdang phialin kilawhcing mahmah a, kipicing mahmah in, i minam maban, i gam le minam mabante kiptakin kilenin kikalsuanpih zo hi cih tua tunin LZI kipawlna sungah hong tangko thei ing. Tua mah bangin ah Asia gamah en pak ni in ah, Asia gam lam bangah gam nga, gam 14 bangah Zomite khua le tui kipawlna, Zomi Innkuan kipawlna om hi. I theihsa mah bangin a hat pen lamah a kihel hi. Zomi Innkuan Singapore ahi zongin Malaysia bangah ZAM bang zong LZI kipawlna sungah limtaka hong ding, hong pangkhawm hi a, Zomi Innkuan Malaysia ahi zongin Australia bangah, Zomi Community Australia ahi zongin ah New Zealand bangah zong LZI kipawlna kipuhcil a kipan hong kihel suakin, tua khit ciang Philippines gam bang zong sanaupang danin i tuat hi mah leh amau i minam itna tawh kiptakin a na dingto suak zo Zomi Innkuan Philippines na om a, tua bek tham lo zan diak mahmah a FM radio station ah a zahtak huai mahmah dinga ma hong pang Korea gam pan bang a sanggamte bang Zomi Innkuan Korea ci-in ah kiptakin a na ding uh na hi a. Hih Zomi FM vai tawh kisai-in ah, Zomi FM radio vai tawh kisai-in a beisa kong gen banah, video sungah kong gen banah, a sawt loin EC meeting ka na neih sawm uh a, tua sungah zong geelna a om cinin Zomi FM committee te hong thusunna tungtawnin hih lam panin ah ngimna tuamtuam sunmang ci ding hi a, mailam Zomite adingin geelna kinei toto a, tu le tu-in ahih leh bel a mun le mualah Zogam sungah Zomi FM, FM radio station khat lam ding pen kumpi thuneite i vaihawmna, rules and regulation, thukhun tuamtuamte tungah tampitak kinga ahih manin, hih ciang sem ning, hih ciang tung ding hi hang cih kiciantakin a kigen theih loh hang, i maban ding i cih pen biakna lamin gen le hang, upna vision ci ding hi a, upna neih ding i cih mah bangin a leitung maban kalsuanna tawh i etkak ciangin long term planning zong neih ding, tua pen kilunggulh mahmah hi. Tua dingin ah, geelna a om thusun ding a kinei khat ah, 2014 kum sung peuhmah in ah phase 1 kici, Zomi FM phase 1 ciang peuhmah kizo zo henla, kilometer 50 ciang beek thutangkona kinei zo leh cih pen ngimna kinei masa hi. 15 kum ciangin ah a phase 2 ciang kikalsuan zo dingin Zogam khanglam dong mah ci mawk ding hi a, Chin Pyine buppi ahih kei leh Lamka bial dong, Aizawl dong mah a kiza zo dingin ah tua phase 2 peuhmah extension tawh mun khat, station khat pan ahih kei leh tower khat pan, antenna khat pan a kitangko hi lo dingin extension khat tawh a kitangko, gen dan thuamvum ta sen ah a kipuaksawn a suah theih nading cih ngimna, lunggulhna le ngaihsutna zong kinei to lai hi. Tua bek tham lo in 2016 ciang, 15 kum sung mah in ah, 15 bei lam peuhmah in ah i Kawlgam ah zong, a diakin Kawlgam bulphuh i ciang Kawlgam ah zong internet access, internet connection pen hong hat mahmah ta ding ahih ciang tua Zomi FM radio khempeuh pen internet ah streaming limtaka kibawl zawh ding zong ngim ding, ngimna neih dingin lunggulhna kinei hi. Tua kawm mah in 16 kum tak ciang a internet access lah hong hat ta ding lametna, FM radio station zong FM panin ah a kisap leh zong leitung bup ah kitangko sawn suak thei nadingin short wave ahi zongin khanto ding, Kawlgam dong mah, gambup huam zong mah in a kih theih na zaw ding khanto ding, internet ah radio streaming zong picing taka hih dingin Zomi FM station pen a mun a mual, inn le lo mahmah tawh zong neih zawh nadingin tua pen ngimna neih ding pen kigel khol hi. Tua khit ciang 17 kum tak ciangin ah, tua kong gen pen 14 kum pan 17 ciang a masa kum nga ci-in ah ngaihsutna kinei a, in a video mahmah tawh zong 16 bei lamin panin ah 17 tak ciang Zomi FM radio station pen, Zomi FM bek hi lo, Zomi TV zah dong dingin ah station pi khat panin a kilaptoh zawh nadingin ah hanciam ding cih tua bangin ah long term 5 year plan kinei hi. Tua 5 year plan khit ciang another a dang khat 5 year plan, kum 5 plan khat kinei toto a, kinei ka cih ciangin lunggulhna, ngimna, thusun ding kinei. In tua FM radio te, radio tuamtuam, internet pana streaming te ahi zongin, video ahi zongin, internet pana TV te ahi zongin, a kik kum 5 sung peuhmah in ah, cih ciang tuzawh kum 10 sung peuhmah in kicing takin ah Zogam panin ah hih media lamah picing taka leitung bup a om media level te mah bangin i kalsuan zawh nadingin ngimkholh ding lunggulhna kinei hi. Hih pen planning ci phot ni. In hih hong piankhiat nadingin ah a bul kipan cil ding bel tu tunga Zomi FM Radio hi a, tua pen tuipi galkai Zomite i tangtha ci ding hi a, tuipi galkai Zomite in a khawhsa uh nisim a thalawhsa pana hong khenkhiat vauvau sum le pai sung pana kilam ding hi a, tua ban siah pen hih kum 1 kum 2 sung operation cost tangtha ci ding hi a, tuipi galkai Zomite tungah a ku hong kimuan loh a phamawh sam hang, amah le mah a ding zo ding bek tham loin leitung minam dangte gam tuamtuamte i sepdan bangmah in media nasepnate tuhun pau le grant tuamtuamte tawh a kiran zawh nadingin kum 3 sung peuhmah in ah hanciam dingin zong ngimna kinei hi. Tua bangin kikalsuan zo hileh tua tangtha tawh a kipan FM station ahi zongin, FM radio station, TV station, FM streaming, radio streaming, video streaming cihte khempeuh pen tangpi i pat ahih manin tangpi neihsa mah hong suak ding hi. Tua ding mah in lunggulhna kinei zaw hi. Private FM radio, private TV hong hi lo dingin hih lamte pau le public radio, public TV a suah ding kilunggulh hi. Tua pen minam khat, gam khat a ding a kisam ahih manin en tuni-a i nam maban pat pen a sawt lo a hong tung ding Zogam ah a kizang ding tangpi neihsa hong suak ding hi cih pen lawp takin ah hong tangko le hong hanthawn nuam hi ing. Tua ka cihna hang pen pawlkhat in hih pen private hong suak hen la hileh private policy, biakna policy, party policy khawng in Kawlte pau hong luan mu hong ukcip lo ding hiam? Hi lo hi. Gam khat a ding, minam khat a ding tangpi radio, tangpi a public radio, public TV a om mah bangin a om loh phamawh ahih manin en tunin na pan lehang ei pen minam dangte, gam dangte sangin, i kim i pam sangin a madawk zaw suak ding hi hang. Tu le tu in zong hih ciang i kalsuan pen a hun khat, permit khat hong kiat a kipan ei a madawk zaw ding hi hang cih pen kimukhol khin thei ta hi. Tua ahih manin i gamah a hun tak ciangin kumpite in tangpi hong bawl lo ding hiam cihte ngak kul nawn lo a, tua pen Kawlgam paizia tawh etkak lehang a kician het lo ngaihsutna ahih manin tuni-a tuipi galkai Zomite i vaihawmna tawh Zomi FM radio station i lam sawm pen mailam kum 10 hal a dingin ah Zogam le Zomite a dingin maban lianpi khat hi cih khatvei hong hanthawn kik nuam ing. Tua khit ciang Thailand ah zong Zomi kipawlna mun khat mun nih a om in haksatna tuamtuam le kizopna a om thei lo bek suak a, India gam sung bangah ci lehang Delhi ah Zomi Innkuan Delhi, India bang a mundang mun tuamtuam a tuipi galkai Zomite bang danin ah sum thalawh kei ahi lo hang galtai vive a tamna pen khat suak ahih manin ah Zomi Innkuan kipawlna Delhi in khua le tui a ding, mipih sapih ta ding na lianpi na na sem uh hi. Tua banah India gam Aizawl ah zong Zomi Innkuan Aizawl ci-in ah amau pen Aizawl khua sungah zong, ahih kei leh Aizawl Mizo gam sungah zong a na pemta, a na lal khin uh, Kawlte pau le a tita ciah kiptaka inn tawh lo tawh a na om khin vive uh ahih manin Zomi Innkuan kipawlna ci-in ah khua le tui kipawlna kician takin a na ne ding khin uh, khua le tui vaite, minam dangte tawh liangko kikim a a na ne ding khin uh na hi hi. In Asia gam bangah zong hih banga khua le tui kipawlna, i minam kipawlnate kiptakin i ngimna khat a tangtun theih nin a pangkhawm hi lehang, ahih kei leh i kizopna, i nasepkhopna tua sangin a tangzai zaw hi leh na lianpi tampi a kivaihawm zo ding hi cih pen kimu thei hi. Europe gamah zong a mi na tam lian lo hangin a gam a gamah Norway bang ci leng amau kumcin khawmpi, Zomi khawmpi bang na bawl zo uh. Tua khit ciang Denmark, Sweden, tua khit teh Germany, Zomi Innkuan kipawlna kiptakin na ding zo uh a, England, UK maw. In tua teng bangah zong Zomite in khua le tui vai hi ta leh i minam vai, i gam le vaite limtak a na pang khin uh hi. In US gam bang den ka gen mah bangin US gam sung bekbek ah Zomi Innkuan kipawlna 42 om in Canada ah Zomi Community Canada hih kipawlna teng pangkhawm hi lehang, dena ka gen i ngimna bulpite li pen i minam picing, minam lianpi khat, leitung minam tuamtuamte lakah a kilang zo, kiptaka a picing khat a ding zo dingin ah kipangkhawm zo mahmah ding hi cih pen mu thei hi hang. In a beisa nasepnate dena ka kal, ka thu kal, ka thu helhtoh pak ahi Tedim Khup Centennial Jubilee tungtanga LZI kipawlna maban khat en pak leng zong kimu thei pah hi. Tedim ah Khup Centennial Jubilee khawmpi kibawl ding cih thu om tak ciangin LZI kipawlna sungah makaite mah in zong kilunghimawh in Zomite kum zalom khat a huama khawmpi bawl ding buang, pawi bawl, khawmpi bawl a, pawi sim a, lungnuam lungdam in tua khit tawh kikhen a, pawi panin ah thu teng a veng cih ding pen kideihsak sam lo ahih manin ah, hih zah a kum zalom pawipi kibawl ding buang bangbang ahi zongin, mipi galkai Zomite ahi thei zahin panpih bek tham loin thu tawh zong sung ding hi hang ci-in ah Executive Council sungah thu kisung a, nivei bang meeting a kineih khit tak ciang CCJ khawmpi a vaihawm convener, convening committee te tungah central bang ci ei a, convener te tungah thu kisung in ah, hih khawmpi sung panin ah mailam Zomite i minam thu hi taleh, gam le minam thute ah bangci kalsuan ding cih holimna khat hong om thei hen la, tua tungtawnin, tua holimna tungtawnin ah vaihawm ding khat peuhpeuh tua holimna sungah a kah makaite, siate in a thukim zawh vua leh i minam buppi huamin kalsuanna khat a om ding lunggulh hang. Ahi zongin tua khawmpi tungtang thukhensatna ah bang na ci un ahi zong, thusung ding ahi zong cih ciang bel sung sam kei ni in, ahi zongin tua khawmpi sungah hih holimna, thu kikupna khat a pian theih nadingin thu sungin mapang ding hi hang. A kisap leh hi kei in, mipi galkai Zomite in sisan takin, i Zo ngeina sisan takin sa go in hih a inntek sem ding hi hang ci-in ah tua khawmpi vaihawmpi pawl tungah thu kisung hi. A khawmpi vaihawm pawl in thu hong thuk kik ciangin hih thu pen thu hoih mahmah ahih manin ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna inntek ding bel hi thei sam ken, ko khawmpi vaihawm pawl mah hong inntek nungin ahi zongin, sasi takna ahi zongin, an nek tui dawn vakna khempeuh, sum le pai bei khempeuh nong hong sik un ci-in ah thu tawh la tawh lai mah tawh hong thuk kik uh a, tua hi leh ci-in tua lian laitakin LZI kipawlna zong kiphut cil ahih manin fund zong a kinei lo hang, bung le bangin kikaikhawm in ah sa go in, sasi takin, an vakin tua khawmpi a pian theih nadingin kivaihawm a, khawmpi vaihawm pawlte tawh thu kikumin kivaihawm hi. Ngimna a bel tua khawmpi, tua holimna sungah i gam le i mipihte kalsuan zia pen a beisa ah biakna bulphuh ci ding hiam, ahih kei leh pawlpi bulphuh tawh kalsuanna, khua le tui vaite ah i pawlpi sung bangah vaihawmna ciang suahtakna kinei ahih manin, i minam min tawh hi taleh, khua le tui zang, khuazang min tawh hi taleh, vaihawmna bangmah kivaihawm ngei lo, kivaihawm thei lo, kikhaktan ahih manin, hih i pawlpi lam pan, biakna lam pan ah i makai siapite mahmah zong sam in ah, tua khit ciang gam le minam vai a mapang political party tuamtuam pan a makaite zong sam in, i minam makaipite zong sam in, tua khit ciang tuhun pauleng civil society kipawlna tuamtuam panin makaite, siamsin a kipan khangno makaite sam ni cih lunggulhna kinei in tua bangin thu kisung a, khawmpi vaihawm pawl in zong thukimpih hi. Tua teng tawh thu kikupna kinei in a nunung pen ah gen lehang, tua i minam buppi ah i muan pen, i suan pen teng ahi i biakna lam pan a i siapi teng i makaihna Global Zomi Alliance hong piangkhia hi cih tua pen LZI kipawlna i maban patsa khat hi cih pen hangsan takin hih panin hanthotna in hong gen nuam ing. Hih ka gen theihna pen Tipi galkai Zomite in suahtakna pen a na ciam, a na tuak kha i hih manin i gam i lei a i mipih sapihte suaktakna lo, kum zalom sung a mit uh kihumcip, a deih bang uh zong gen ngam lo, a lungsim a om nangawn sung ngam lo ahih manin ah ei a suakta a omte in ah thu sung himhim ni cih tua ngimna le dinmun kingah kha ahih man hi. Tua bek tham lo, tua bangah inntek thei dingin zong mapang thei ding dinmun ah a nungta Pasian in thupha hong pia in ah vai a hawm zo dingin, mu khat pek khat a thalawh zo zaw deuh dingin hong koih hi. I theihsa mah bangin i gam ah zong sum tampi om hi. Ahi zongin i khua le tui vai, i minam vai a dingin ah neihsa sung pan ah a khenkhia ngam ding ki-om nai lo a, hih suahtakna gam, gam itna lungsim suakta tak ah a zang thei minam mipite sung bek ah piakkhiat nopna, i minam a ding, khua le tui a ding, gam le minam a ding a sem nuam kitam zaw hi. Tua teng mah tawh tuni ciang dong vai kihawm to hi. Hih kong gen kikna pen tun mai ciangin ah Zomi Innpi General Assembly kikupna nei ding i hih manin, El Shaddai kipawlna dinmun limtakin i sittel tak ciang, hih cizah a vai thupi le vai lianpi i na maban a dingah a vaihawm thei kipawlna khat a om lam phawk kawmin, hih a om gige dinmun a a makaite in ah i liangko tungah hong tung, i liangko tungah hong kisuan, i minam a ding, i gam a ding mabante, i mawhpuakte pen i lak loh phamawh ding hi lo ding hiam cih pen tua ngaihsut kholh ding deihna tawh khatvei hong hanthawn kik hi ing. Hih ka gen ciangin pawlkhat in zong ngaihsutna tuamtuam tak tawh hih ZZA vai a kipan hi taleh, inn lama CCJ pawi hi taleh, tua khit ciang hong tung ding FM radio vai a i mabante ahi taleh, tu huna kongzinga social media sunga kam tungnung kituhna, kam kinialna ahi zongin khat le khat bangci ding ia kinuhnauna, tua tuamtuamte, tuangkhawhna tuamtuamte tawh etkak dinga ang gen hi peuhmah lo inga, thutak Zomi kici, minam kician khat leitungah a nungta Pasian in a hong bawlsa ahih manin, hih i maban ding pen limtak mah in ngaihsunin, kongzingate kikup bang ciang lel tawh i buai loh ding ka deih zaw hi. Tua ahih manin hih video mahmah zong social media sungah ahi zongin, kongzingah ahi zong a en kha zong om kha thei mah in, a thupi a ka lunggulhna in ahih leh, leitung bup a om tuipi galkai Zomite i khua le tui kipawlna makaite, Zomi Innkuan kipawlna makaite mahmah in limtakin na na ngaihsak a, limtakin na na etsak a, limtakin na na ngaihsutsak a, nang bek hi lo, na naseppih EC board member pihte tungah limtakin na na kikup kik ding uh, tua lunggulhna lianpen nei ka hih manin hih video mah tawh hong bawl a hong hawmkhia hi ung cih a nunung penah hong vaikhak nuam ing. Tua ahih manin hih video hong en khempeuh a sawt loin kimu in thu kikupna nei ni cih hong zawn kawmin, i omna ciatah a nungta Pasian in i nisim, i zingvai, nitakvai bek hi lo, i liangko tungah hong kinga, a nungta Pasian hong piaksa i minam mawhpuak, i minam gam mawhpuakte a pua zo dingin thupha hong pia in hong siam ta hen. Mangpha man ni, lungdam mahmah ing.